Mingaza tsy miconto trôno fa mirikaika. Eza mafeo Viavivolanginao io tsy mba tinjaly. Tinjale Zegny nazy nampiasainy. Zegny nampiasa Azonda ilainy. Azonda ilainy Olo volanginao io koa fa tsara feny. Inazy efa tsara ny Mingaza tsy nampambare miconto trôno fa mirikaika. Tsy asa zegny Viavivolanginao io tsy mba tinjaly. Tinjale Zegny nazy nampiasainy. Azonda ilainy Mbale sofo mafo igny Aveo memitu Andezeo koa masimaso moyegny amizay Ambiance mitoe Ambiance mitoe Ambiance mitoe Bon, ambiance mitou atsika tegna mbala échauffement atsika zo idrika aminaraiky stade hafahafa lefa tegna match amizay pare niazy isika magnena boato alefa